Tam napierdalaj ich! Wal! Napierdalaj do nich! Ale ty mordę sobie! Napierdalaj do nich, no! Masz, Franko! Napierdalaj ich! Czekaj, kurwa! Zastanę do słuch. Moment. Kurwa, a kurwa, nie wstałem. A kurwa, nie wstałem. Dawaj, Franko, dawaj. Dawaj, kurwa! Dawaj, Franko. Chłopaki ci pomogą. Dawaj. Gdzie jesteś? Tak jest! Dobrze! Do góry! Więc do góry ten! O, masz! Napierdalaj! Masz spluwę, napierdalaj! Dawaj, kurwa! Na szybko pójdzie, ale to Daj mi kurwa! Daj mi kurwa ten palcem z góry, no! Daj to! Oj, już. Weź to z głowy, no! Czekaj, nie, kurwa, na oczach muszę mieć! Na oczach muszę mieć! Kurwa, na oczach muszę mieć! Niepotrzebny ci! Walcz, kurwa! Nie! Boże, grzeta, jest! Poczuj sobie